Bien, compañeros, kunan kaypi huk platota preparasunchis, trucha al papiluz, ¿no? Trucha al alumino nisqata, riki. Entonces chaypaqmi primeramente kaypi preparakunqa, que chay preparanapaq necesitakunqa imakuna, ¿no? Kaypi kashan cebolla, tomate, también kaypi kashan que orégano, también comino, también kaypi kashan ajo, riki. Entonces kaypi kashallantaq trucha listoña, riki, preparación. Entonces primeramente kaypi, riki, picakunqa cebolla, ¿no? Chayñataq picakun cebolla. Kay más alimento kay trucha, ¿no? Llapan aychamanta más alimento, riki. Llapanmanta más kay cero grasa, mana grasa kanchu kay trucha. Chayrayku wawakunaman más kayta mikhuchina. Entonces kaypi chayamunqa kay trucha 5 minutos nomás. Pisqa minutollapi chay chayanqa. Ya compañeros, entonces kaypi ya kay trucha al papelón nisqa chayaramunña. Entonces kaypi riki más natural kashan wawakunapaq mikhuchinapaq, ¿no? Entonces kaypi kunan servisunchis, ¿no? Entonces kay aychata kunan hich'aypusunchis chayman. Chay chaynata servikun. Primeramente kay pishigrangapaq faltarikun imataq, ¿no? Yachasqan hinapas faltarikun unu primeramente, ¿no? Chay primero kanan unu, ¿no? Kay cantidad kaypi rikusqan hina kaypi mayu kashan, riki, chay otaq manantialkuna kaspapis manantialpi kanan, riki, riki chay unu. Entonces kaypi riki, pishigrangapaqqa kanan siempre mayupi kay turuchakuna, chay ranakuwakitos, riki, chay animalchakuna, riki. Chay kan chayka chaymi, riki, señal kay pishigranja ruwanapaq. Sichus, riki, mana kan chaykuna chayraqmi, riki, huk análisis ruwakuspa atikunman, riki. Entonces chay kurukuna kan chayqa normal kay pishigrangata ruwanchisman normal, ¿no? Ya que riki kaypi rikusqaykisman hina kay ña Pucatumaman kayta riqsanchis, riki. Entonces kaypi kashan, entonces kaymanta kaptakamshan unu, ¿no? Kaypi bastante unu, entonces kaymanta kaptakamshan plástico, entonces tubo, entonces riki. Entonces kay siq'awanpis kay churapushan, entonces mandananpaq mana nishun aypunapaq, ¿eh? Entonces kay ñin taykamushan pishigranjaman, ¿no? Kay ñin tubería hamushan. Entonces chaypis kanallantaq más importante desarenador, ¿no? Kayta riki unu haykumushan, riki, haqaymanta tubería hasta cierta parte kama kashan unu haykumushan chayta. Entonces kaytataq riki canaltaña haykumushan, entonces kaypi kashan desarenador. Kaypi riki unu aparamun riki aquta, entonces chay kaypi tajapun. Entonces kaymantataq distribuikapus haqay posakunaman, riki, sapanka posaman tubunta kama kay tubo kashan, entonces chay tubunta kama haykupushan, riki. Entonces kaypi kaypi aqu kaypi tajarapun, entonces chaytapas urquna, riki. Kaypi kashan kay aqukuna, entonces kay urqusqa, ¿no? Siempre urqunapun chay aqutakunapas, chay kashan yaki lawakuna, entonces chayta yaqapas urqusaqña, riki. Entonces chay kashan compañeros, entonces más importante kayta siempre limpianapun, riki. Entonces kaypi midisqalla kay unupas haykumushan, entonces kaymantataq más midisqa haqay uraypaq posakunapaq haykupushallantaq. Kunan riki terreno qhawarinas kanqa, riki. Entonces qhatanirichapi atikun kay pishigranja. Sis pampa kanman chayqa mana atikunmanchu kay pishigranja ruwaspa. Entonces chaypi kanan anchina caidachawaq, riki. Caidachawaq kananpaq siempre qhatanirichapipuni atikunman. Entonces chaymantapas riki qhawarina kallanmantaq kay pishigranja, ¿no? Kay arcillosuchu kay, gridosuchu, gridosuchu, chaymanta, arenosuchu, ¿no? Entonces chaypaq kay qhawarina, ¿no? Posakuna chay análisis ruwana, riki. Entonces sis riki arcillosu kanman chayqa anjina posa rusticolla kanqa. Sis riki arenosu kanman chayqa cementowan ruwanata necesitan chay. Sis riki arenosu kanman chayqa posaman kacharunqa unuta, entonces chaypi riki unu filtrarapunman, entonces ch'akirapunman yanqapaq chay kanman. Kunan kaypi desoveman pasarisunchis, entonces kaypi truchakunata, reproductorkunata. Hap'irisunchis. Entonces kaypi kunan desovinapaq hap'isaq truchata kaypi. Kaywanmi hap'isaqku kay truchata, entonces desovipaq, entonces kaywan ratulla hap'isun hap'isaq. Sí. Compañero. Compañero. Qaqllaman churay, qaqllaman churay. Macho, qutrucha kay kasqa. Allá voy a llevar. Kayman chay, seleccionado. Qutrucha. Kaypi kasan rontón desobanapaq. Entonces kaymanta urqusunchis, ya lluqsinpushanña qhari, chay kasan rontón. Entonces chaytapas seleccionalisunchis. Entonces chaypi kallanqapaq chaypi. Entonces la listuña seleccionaspaña kasan este truchakuna. Este kayta kunan maqchirus kaypi kanan, kaymi desobana, entonces kay limpucha kanan. Entonces limpuchata kunan maqchirus kayta. Siempre manapun kan entonces. Ya, kunallaqa limpi kasqa. Entonces kaypi desobakun. Kaymi desobana kasqa, entonces siminta urqusqa. Kaymi urqutrucha kasqa, entonces chaypa lichinta urqusqakuna. Entonces siempre primerutapuni urqukun urqutruchaq leche. Chaynata kay urqukun urqutruchaq leche. Entonces kasan chay. Chitaqa urqurapuna siempre esquinachanwan urqurapusqa chay akanta mana mezclakunanchu. Esquinachan. Ya. Entonces kaytataq mana kasqanmanchu kutichipusqa. Entonces kay desobasqaqa watapaqraq kanan. Watapaqraq wakman desobakunqa. Entonces kaymi ripunqa haqay posaman, mana haqaymanñachu ripunqa. Entonces chayta apapusqa. Chaynaqa apiyusqa kikillan lluqsin este ronto. Anchata q'ayuykachikuqtin mana uqanachu. Entonces suavella churayrukuqtin kay uqana. Ya. Ya. Chaylla chay runtun kasqa. Entonces kaytapas haqayman kaqta apapullasaqta. Bien, entonces kaypi kasha urqu lechinwan chayraq fecundas. Entonces kaymi kana aynallapi 15 minutos. Entonces 15 minutos pasaruqtinraq kunan sala de incubacionman apakunqa. Entonces 15 minutos kana. Entonces mana kayta rikunanchu ente. Si ente rikurapun chayqa wañurachipunmi kay runtuchakunata. Entonces otaqmi nada lluqsinman mana ñawichakunaqa. Chaypaqmi kay tapachan kashan. Entonces kaychawan tapakapun. Entonces chaypi 15 minutosta fecundanqa. Kaypi kashan, kaypi urqurun kay trochaq runtunta, ¿no? Chaymi compañeros primerota urqukun, urqurunse que nata kay rikusqaykisman hina ña urqururanse riki cemento primerota. Chaymantataqmi kay china trochaq runtunta. Entonces chaymi fecundanan kaypi 15 minutosta. Entonces chay 15 minutos mantataqmi kay maqsikapun limpuyta, ¿no? Kay lechin, kay semenñi 15 minutos. Entonces chaypin kay kanqa tapachaq, ¿no? Kay urqunanchik, urquna. Entonces chaymi compañeros kaypi kanqa kashan tapachan. Entonces mana entaq rikunanpaq. De repente ente rikuruqtin imata pasarunman, kay ente rikuruqtin wañurachipun ente. Entonces manachipatataqmi imata pasanman, ¿no? Mana ñawiyuq ima lluqsipun kay uña truchachakuna. Chaypaqmi manapuni rikunanchu ente kay truchaq runtunta, ¿no? Entonces chayraykuwan kay tapachanta tapapushani, ¿no? Entonces kaypi kunan fecundanqa 15 minutosta. Bien, entonces kaypi ña sala de incubacionpi kashanchis. Entonces kunan kay trucha desovasqayta kaypi kunan churarasqa bastidorman. Entonces chaymanta maqchirisqa primerota, ¿no? Entonces kaypi maqchikunqa. Entonces kaypi kashan ña fecundaron, ya 15 minutos ña pasaron. Entonces kunan kayta maqchirisaq. Ya kaypi kunan chayta maqchiripusaq. Chaynachata maqchikun. Entonces chaynachata, entonces chaypi siminin chay cernidor kashan chayman hich'akapunqa. Hasta limpuychi kanankama maqchikun chaynachata. Kunan kay limpuña karapa. Entonces kunanqa bastidorman churarisunchis. Entonces kay runchata kaychallamanraq kunan churarusaq. Entonces bastidorman kunan churasqa. Entonces kaypi bastidor kashan. Entonces kay bastidorchakunaman chay churarikun. Entonces kaypa medidan kashan 40 por 40. Entonces kaypis kashallantaq. Entonces chayman haykunanpaq. Entonces kaypis primeramente maqchikullantaq. De repente kaypi riki imakunas pureron, arañakuna, hunk'uchakuna ima puren. Entonces chaytam siempre maqchinapuni kay bastidor. Entonces primerota maqchirullasaq kaypi, ¿no? Siempre polvo ima tiyarapun kaynata. Ya kunanchaqa listo karapun. Entonces kunan churasunchik. Chaymi churarikullantaq aynachata. Kay bastidorchaman chay hich'akun, ¿no? Kunan kayman bastidorman hich'aypushani kay runtuchakunata. Entonces kay bastidorpi kay t'uqarimunqa riki munaychata. Entonces chayman aynachata hich'ayna. Imaynatan riki ch'untapas masakunchis anchinata kayta ruwana. Anchina t'aqtachalla kanan, mana montón kananchu. Sis monturukun chaypas chaychata sacudikun aynachata. Riki ch'uñu masasqachina kananpaq ch'unta imayna ruwakunchis anchina. Sis tawqayru karun riki chayqa mana allinchu chay ukhunpi kaqkuna mana allintachu formakun, ¿no? Entonces chaypaq siempre sacudikunpuni aynachata munay parejuchalla kanan chay runtukuna, ¿no? Entonces chaypi kashan. Parikuni kun ya chaypi kunan saqipsun hasta eclosionanankama. Kay sala de incubación imakunata faltarikun? Kaypa primeramente riki kay wasi ruwakuna, entonces sala de incubación. Entonces kay ukumanmi mana haykumunanchu inti, mana kay huk kananchu inti. Mana tanto kay altomanta imapas inti haykumunanpaq allin tapas kanan kay sala de incubación. Entonces primeramente faltarikun, imata faltarikun kay sala de incubacionpaq, ¿no? Maderakuna, ¿no? Kaypi kashan maderamanta clavowan takasqalla kashan, ¿no? Entonces chay maderawan takasqa. Entonces largoman kay kashan 4 metros de largo, 40 centímetros de profundidad y 40 centímetros de ancho. Entonces kaypaq imata chaymanta faltarikullanta. Entonces chaypaq kay plastikowan forrasqa, yana plastikowan forrasqa kashan, ¿no? Chaywan takakullanta clavowan igual. Chay kay patachanmantaqmi churakullantaqmi descartable, ¿no? Bastante descartable kashan, wikch'usqa hina kan riki. Entonces chayta chaychata munaychata maderachaman munaychata sillapunanpaq chaychata ruwarina. Chaymanta imata faltakullantaq, ¿no? Chaymanta faltakullantaq bastidores, ¿no? Bastidorkuna faltakullantaq. Entonces sapanka kay napi kashan, sapanka kay artesachakunapi kashan suqta bastidor, ¿no? Entonces chay bastidorkuna más importante, ¿no? Chaypis nuqa ruwasqay kamalla kay kashan, mana rantisqachu, fácil ruwaylla kaykuna, ¿no? Entonces nuqa ruwasqay kam kashan, mallata rantiramuni, entonces chay mallata takaruni kay maderachakunata cuadrachata, entonces chayllapi chay kashan, entonces. Entonces chaypis compañeros fácil ruwaylla, mana sasachu kay ruway kashan. Entonces chaymanta imakuna faltarikullantaq, chaymantapis tubokuna, ¿no? Maymanta unu hamushan chaykuna compañeros. Tubo faltashan, kaypi kashan, entonces tubo, codo, riki kaypi imayna ruwaq kashan, chaypi ankinachata ruwarikuna kay sala de incubación, incubananpaq, ¿no? Manaña directoñachu kay unu hamuna, entonces codochawan kutirina ukhuman, entonces ukhuman mana nishu movimiento ruwananpaq chay ukhuchaman kutirisqa. Si es directota hamunman chayqa, hasta que namaraq chayananpaqman riki, kay bastidorchaman, entonces chaypi runtuchakunata puchipunman, entonces wañupunman chay. Entonces mana chay ruwananpaq kay codochawan ukhuchaman kutirisqachu kashan riki. Entonces chay mana nishu movimiento kananpaq. Entonces chaypi mana kuntis kay artesachakunapi kananchu movimiento nishu. Entonces ya agua muertollapuni kan, unu wañusqallapuni kan. Entonces chaypi allinta kay runtuchakuna eclosión. Ya kaypi kashan wañusqakuna, ¿no? Chaymi selecciona urqukun kay nachawan, kay pepitawan, ¿no? Entonces kaypi kashan wañusqakuna riki, rikusqayki hina kashan kaypi wañusqa kay yuraqkuna kashan riki, chaymi wañusqa. Entonces chaykunata chaychata urqupuna siempre sapa tarde tutamantan kayta urqupuna. Entonces kaypi urqushankuna, entonces chaynachata chaywan ch'unqachikapun chaycha, ¿no? Aynachata. Entonces chay wañusqachakunata urqupuna llapanta. Entonces chay wañusqakuna maypacha chayki aynata dejarapun chayqa hukkunatawan wañurachipullantaq kaypi, ¿no? Entonces hukkunaman afectarapullantaq. Entonces chayraykuwan kay trucha runtukuna más que wawa hina atiendina, ¿no? Tarde tutamantan qhawapayashana, sis mana importancianta qurapunki chayqa hasta llapanpas wañunmanmi kay nakunta trucha runtuchakuna. Entonces chaypi kay atendinapun tarde tutamantan qhawapayashanapuni kaykuna, ¿no? Entonces chaypis chay runtuchakuna kaypis kashallanta. Entonces chaypis anchin urquq suti yuraq kashan, ¿eh? Entonces chaytapas anki platochaman ankinata urqukapullanta. Entonces de repente kawsachaq runtukunatawanpas urquruwaq chayqa, entonces chaymanta kawsachaqtinta aklaruspa kaq kutiyarachipunallataq, ¿no? Sis hawallamaña urqarparipaq chayqa mana allinchu kanman, ¿no? Kawsachaqkunata urquruspa yanqa fracasallawaq chayta. Chaypi riki nuqapas llank'ani uva importawan, ¿no? Uva importawata Estados Unidos chaylamanta riki apakamun chay uva importawan, ¿no? Entonces chay uva importawapintaq más fácil, ¿no? 4 días, 5 días eclosionallaqña hamun, entonces más rápido chaypi killamanta hasta alivinta urqurapunkiña, ¿eh? Entonces chaykaq más rápido, entonces chayta llank'ayku más que todo sapa watapi kaypi urquyku más que todo 250,000 o 200,000 aynata sapa wata kaypi urquyku kay uña truchata, ¿no? Entonces chaypipas kanmi llank'asqaqa kay uva importawapi. Chay uva importado hamun imapi kaypi kashan, entonces chaypi hamun, ¿no? Ankiykunapi hamun, ¿no? Más que todo, ¿no? Entonces anki cajakuna rikusqayki hina kashan, entonces chaypi hamun, ¿no? Ankipi hamun, ¿no? Primero anki ukhunpi hamun, entonces chaymanta kay anki patanpi, ¿no? Entonces kay ukhupi hamun con hielo, ¿no? Uva importado, ¿no? Entonces kaytaqmi kay artesachakunapi hamun, entonces kay chaypi hamun. Ch'akichalla mana unupichu imacha congelasqa, ¿no? Entonces chay yachanapaq riki. Entonces kaypi hamun más que todo kay sapankapi, más que todo hamun 8000 sapankachapi, ¿no? Entonces kaypi hamun 32,000 llapachan tawantin cuadrochakunapi. Kaypi riki runtukuna churarqanchis, entonces chaymi lluqsin kunan 45 o 44 días. Entonces chaymi 44 días anta lluqsiqtinmi chaychakuna nikun imaspa larva nispa, ¿no? Larvachakuna chaychakuna. Entonces chay larvachakunataq 45 días manta t'uqawasqanmantaqa hasta 18 kama, 18 días kamaqa nikullantaq didinos nispaña, ¿no? Didinochakunaña chaychakunaqa. Entonces chaymantataq didinosamantaqa 8 días pasarapun, entonces 8 días mantataq nikun alevinos libres. Entonces chaymi alevinos libres, chaymi entonces chaymantaqa comercialización mayman vendipaq chay uña truchakunata otaq huk pisigranjakunapi uywamunankupaq vendikullantaq chay. Chaymantas primero chayllata churasqa también uvas importadas, ¿no? Uvas importadas tapis noqayku más que todo kaypi urquyku, ¿no? Más que todo sapa wata urqusayku 250,000, 200,000 chaynata. Las uvas importadas más fácil chayqa hamun, ¿no? Entonces chay uva importada hamun 6 días pi eclosionarllaña, ¿no? Suqta p'unchillapiña churarunki maypachas bastidorchakunapi archakunaman, entonces chaypi suqta p'unchillapiña chay t'uqarapun. Entonces chayqa más rápido, ¿no? Entonces más rápido crecimiento wiñan chay uva importada, ¿no? En caso nacional piñataqmi ichaqa chikachanta demora, ¿no? Kunanña riki posakunamanñataq pasarisunchik riki, kay posakunapas ruwarikun kinsataqa, ¿no? Posa alevinaje, posa juvenil, posa engordo, ¿no? Kaypi qhawarisunchik riki posa alevinaje kaypi kashan, ¿no? Kay posa kashan riki largochanmanmi kashan riki 4 metros de largo, anchomantaqmi kashan 1 metro de ancho aynama riki. Entonces profundidadmantaqmi kashan 1 metrollataq riki. Entonces kaykuna funciona allinta, kay uña truchachapaqmi kay posa kashan ankinalla kay ruwakun. Chaymantapas riki kaymanmi riki kay posamanmi churakun 5000 alevinos, ¿no? Uñachakunata, ¿no? Uña truchachakunata riki. Sichu riki rustikulla kanman chayqa menosllata churanman. Sichu cemento riki kashan kay cemento chayqa más kayman haykun trucha riki. Entonces cementopiqa mana unupas filtranchu. Sichu riki rustikulla kanman chayqa riki kay unu filtrarapun, entonces ch'akirapun rato, entonces mana ashkhata churayta atisunmanchu kay rustikuman. Cementom kaqtin chayna 5000 kayman haykun. Entonces ishkichan kashan kaypi posachakuna, entonces ishkiñiman 10,000 haykun. Kaypin kana riki uña truchakuna más que todo hasta uñachamanta hasta 10 centímetros kanankamallan kay posapi riki kay uña truchakuna tiyanku. Riki maypachas 10 centímetros pasarapun chayqa riki nikun juvenil niña, chayqa hatun posamaña riki huk posamaña. Entonces riki kaypi kay posa kashan riki mana uña truchakuna lluqsirapunanpaq cementomanta kashan. Sichu riki kama riki rústico posalla, entonces chaymantaqa lluqsirapunkuman otaq maymanpas haykurapunkuman hinaspa chinkapunman perdipunman. Chayraykuman más importante cementomantapuni kanan posa alevinaje. Chaypi kashan. Entonces kaypipas riki salidanpas kashan kaypi kay mallachan ruwasqatan kashan, kaymi kashan mana uña truchakunaqa lluqsirapunanpaq kay kashan. Entonces mana kayñuq kanman chayqa lluqsirapunman uña truchakuna, chay mana lluqsinanpaq kay kashan. Entonces chaymantapas riki kay ukhupi kashan codo. Codowan churasqa kay uran lluqsipunanpaq, ¿no? Kay tubopis kanan riki urqunalla, chay fácil cambiaranapaq, Entonces chayta urqurapun chayqa llapan unu pasarapun, entonces chaymanta facillata chayta cambiarapun, Rato ch'akirapun ancha urqusqa, entonces chayna chay kashan, ¿no? Entonces kaytapis churakapun chay. Entonces kaypi kashanchis riki ña posa juvenil nisqapiña, ¿no? Kay posa juvenilmi riki medidan 6 metros de largo, anchomantaqmi 2 metros de ancho, profundidadmantaqmi 1 metro. Kay posapi riki 10 centímetrosmanta wichaymanmi nikun juvenil nispa. Chay juvenilmi kaypi tiyan riki chay truchakuna hasta 20 centímetros kanankama riki. Entonces chay 20 centímetros pasarapun chayqa chay posamanta huk posamaña urqupuna posa acabado nisqapiña. Kaypi kashan kay posa acabado, ¿no? Entonces kaypiñataqmi kay posa acabado ñataqmi riki medidan kallantaq. 8 metros de largo y 3 metros de ancho. Profundidad igualmente kallantaq 1 metro. Chaymi kashan fácil cambiarunapaq que pozakuna kashan, entonces chay codowan kama, ¿no? Ukhunpi codo hamushan, chaymantataq tubowan chay ukhuman kapshan. Entonces chay fácil cambianapaq, entonces chay taqaypi ña qhawarisqayki hina poza alivinajepi imaynata kuna ruwamsarani anchina ruwana kay kashan. Igual kama kay pozakuna kashan, entonces rato cambiarunapaq. Kunan pasarisunchik riki alimentación, ¿no? Chay más importante kashan riki alimentación, ¿no? Entonces kay riki alimentación, sis mana alimentota qunman mana wiñallankumantaqsi riki. May partipiqa riki uywanku riki kaypi unupi tiyakun kay truchachaqa endaq unupiqa mikhullanqa. Entonces chayraykuwan alimento siempre qunapuni, compañeros, kay. Imina riki wallpachata uywakunchik chaypas riki alimentoqa qunspuni riki. Entonces igualmente kay truchapis mikhuq kallanta. Entonces kay uña truchachakuna kay alivin nisqa uña truchakuna mikhun kay huk p'unchay suqta kutita, suqta kutita huk p'unchay mikhun kay uña truchakuna. Hasta 10 centímetros kanankama. 10 centímetros pasarpantaq ichaqa juvenil nikun. Chay juvenilñataq ichaqa mikhun huk p'unchay tawa kutita. Huk p'unchay tawa kutita. Chaymanta riki acaba. Acabañataq riki kay engordo nisqantaq mikhun iskay kutillataña huk p'unchay, ¿no? Iskay kutillataña. Alimentopas riki mana riki igualchu hamullantaq. Alimentopas riki kay uña truchapaqqa pre-inicio nisqallaraq hamun hasta 5 centímetros kanankama. Chaymanta 5 centímetros pasarapun chaymantañataq ichaqa inicio nisqañataq hamun chaytañataq mikhun hasta 10 centímetros kanankama. 10 centímetros pasaron chaymanta riki mikhun hasta 15 centímetros kanankama crecimiento 1 nisqata riki. Chaymantataq 15 centímetros pasaron chayqa crecimiento 2 tañataq mikhun hasta 20 centímetros kanankama. 20 centímetros maypachas pasarapun riki chayñataq ichaqa mikhun riki acabado nisqa hatuchaqña chay mikhuna riki. Entonces chay acabado nisqataña mikhun. Entonces kunan kaypi riki qarasunchik kay truchaman riki qaranas riki kashan. Apam. Kaypi kashan trucha mikhuna riki. Entonces kayta qarasunchik kay truchaman. Entonces aynata chaypis qaraku mana montontachu riki ankin hachisqata anchinata. Hasta uraykam anchinata qaraku. Sis riki maypachas huk wawallawan montonta anchinata chanqasun chayqa pampaman tiyarapun. Entonces chayraykuwan anchinata hach'ikun, ¿no? Anchinata. Entonces chaymantapas riki yanapachillanitaq mana kay mikhunallantachu riki venden kay mikhunallantachu rantisqallatachu qaran. Más que todo lombristawan riki lluq'atawan uywani. Entonces chaytawan yanapachini chayman chay lluq'ata, ¿no? Kay lluq'a kashan entonces chayta qarallanitaq chayman yanapachini, ¿no? Semanapi 15 kuti tawa kutita kay lluq'ata quni chayman. Entonces kay lluq'an masta wiñachin kay truchata, ¿no? Kay mikhunanmanta más rápido chay lluq'ata mikhuspa kay truchakuna wiñan riki. Chaynata compañeros uywakun kay trucha. Bien, compañeros, entonces kunan riki selección ruwasunchik kaypi riki. Selección siempre ruwakunanpuni, compañeros. Entonces chay selección imakunata faltakun kaypi kashan riki kay kalkal. Kaypa sutinmi kalkal, ¿no? Kay trucha hapinapaq, ¿no? Kay esquinipa sutin kalkal. Diferente tamaño chay kay. Entonces chay más importante sapanka pisigranjapaq kananpuni kay kalkalkuna. Chaymantataq más fácil hapirunapaq imata faltakunanta kay malla, ¿no? Kay malla kashan, entonces kaypa sutinmi CN. CN nisqa, entonces kaywanqa llapallantaña ashkhallataña urqurunki, entonces rato seleccionaspa tukurunapaq. Riki chaymantataq necesitakullantaq balde, ¿no? Balde kashan, ¿no? Kay baldepis necesitakullanpunitaq. Chaymantapas necesitakullantaq tina, ¿no? Chaykuna más importante kay pisigranjapaq riki necesario. Bien, kunan hapirisunchik kaywan. Entonces, a ver, ya. Kaywan hapirisunchik. Chaymanta kaywan hapirisun. Chaymanta rato hap'ikun, ¿no? Rápido. Сейчас качаем, ya, качаем, ahora sí. Ya. Ya. Kay phone selección para mí baldit. Baldita pinata. Dos kaywan selección. Kunan baldeman unu tinaman baldeman unu tay hunt'achis chaypi seleccionakunqa. Kaymanmi hemos churakun. Huk balde chay kan, ¿no? Entonces, kayta pisilla kallanqatun. Entonces, chaypi seleccionakun. Kunanñataq truchata apamusaq. Chaynata urqukun chay trucha. Entonces, kunan kayman hich'aysa. Chaypi, ¿no? Sí. Kaypi kunan kidapunqa hatunkuna. Entonces, riki uñankunata haqayman seleccionaspa apapusaq. Entonces, kunan seleccionasaq. Ankichakuna ripunqa haqay huk pusaman. Ankichakuna uñachalla kashan, entonces mana allin chay kashan. Kaypi hatunlla kaykuna kashan riki, entonces kaykuna paykunalla mikhupushanku. Ankikuna ima hatunkuna hina kashan, entonces haqaychakunataq uñachakunalla, riki qhawasqaykichis mina hinachakunalla kaypi kapushan. Uñachakunalla kay kashan, entonces mana mikhuchipunkuchu paykunata. Entonces kay hatunkunañataq qasqallami kidapunkuna. Entonces, kayta kuna apapusaq haqay posa juvenilman. Chayman paykuna ripunqaku, entonces chaypiqa rato wiñamunankupaq. Kunanñataq riki pasarisunchis riki kay truchamanta, ¿no? Kay truchata hap'illantaqmi unquy. Riki kay truchata unquy hap'in, ima unquykunataq riki ungu más que todo kaypi hap'in riki. Imamantataq chay ungu hap'in? Riki qhillimanta chay ungu mana pusata cambiarapinki riki chayqa kay ungu hap'illantaq. Entonces chaypaqpas kanmi tratamiento riki kay zonallapis kan riki sapanka wasipis mana chayqa faltanmanchu. Chaypaqmi kay tratamientonpaqmi kashan kachi, ¿no? Hampinapaq kachi kashan. Entonces chay kachiwan kunan hampisunchis kay truchakunata, kay unqusqa truchakunata más que todo, ¿no? Entonces chaypis compañeros hampikun mana nallachu kay bajo minutopi chaypis hampikullantaq, ¿no? Chaypi minutota yupanayki hasta 30 a 40 segundos nomás. Chayta hampikun kay trucha, ¿no? Entonces kunan preparasunchis chay unuta, entonces chaypi nana pues hampinapaq, ¿no? Entonces kay balde kashan, entonces 5 litros de agua, ¿no? 5 litros. Entonces kayman kay tinan kashan 20 litros, entonces 20 litros de agua, 1 kilo sal común, ¿no? Kay sal común kashan, entonces kayta preparas kunan. 5 litros kashan. 10, 15, 20 litros. Kay 20 litros kashan kay uno. Entonces, kaytaqmi kachi kashan sal común, ¿no? Entonces kaywan hampikun. Tutasqallami kaypi sal kashan. Entonces kaymi 1 kilo kashan más que todo, ¿no? Entonces chaywanmi hich'akun. Chaynata preparakun. Chaytataqmi makiwan qaywinayki. Chaynata qaywikun. Hasta chullunankama chay qaywikuq. Aynachata chay qaywikuq. Entonces, kunanñataq apamusqa riki truchata chaypi hampinapaq. Entonces, ya kashan hapisqaña trucha, entonces chayta apamusqa kaypi hampimusqa. Ya kunanñataq kay kalkalwan hap'ikunqa kay trucha, entonces hampikunapaq, ¿no? Unqunmanta. Aynata chay hap'ikun, entonces chaymantataq apakunqa chay haqay lavadorman, ¿no? Preparasqaña kashan haqay lavadorpi kay kachiyuq unu, ¿no? Ya kayman aynata chay churakun. Así. Entonces chaypis chaynata hampikun chay unqunmanta, ¿no? Aynata. Chayqa chay kachi unqunta chay unqunkan chayta sipipun, ¿no? Alliyachipun chay kachi chapu. Chaypis kaypi yupanayki más que todo 30 a 40 segundos nomás. Chaypi simillawan yupakun, ¿no? 1, 2, 3, 4, aynallata chay yupakun, ¿no? Chaytañataq riki, entonces chaytaqa hich'aypunayki huk posa limpioman churaspa riki, huk posa limpio kanan chayman. Entonces kayta kunan kay posaman hich'aypusaq. Chay aynata hich'aykapun. Chay. Chaymanta hasta tukunaykama chay hampikun, ¿no? Hasta llapachan tukukunankama. Riki huk posapi hayk'achi kashan chayta llapachanta tukunaykama huk posaman hampispa vaciapunayki llapachanta riki. Compañeros, entonces qhawarisqaykisman hina kayta riki pisigranjayta ña rikurunkash riki. Entonces chaypi compañeros riki kay pisigranjapi llank'arinaykis qankunaspa riki hina may partepiqa riki ununchis hina desperdicio kayapshan riki mana aprovechanchis riki. Entonces chayta aprovecharichis compañeros, entonces chayta riki aprovechaspa riki beneficios mashkakusun riki sapankas amaña riki llank'aspallachu watantin kasun riki hukllatachu qhapaqachisun riki. Entonces chayraykuwan nuqapis kunanqa propio pisigranjay kapun chayqa, entonces chay pisigranjaypi entonces propio ingreso kapun riki. Entonces nuqapis chaymanta atun may kusisqa kani riki. Entonces qankunapis compañeros llank'arichik kunanqa riki kay nuqa hina llank'arichis riki amaña riki yanqapaq chay unuta desperdiciayta ruwaychischu. Entonces compañeros riki allinta chayta recomendaykichis, entonces compañeros llank'arichis qankunapis riki. Chaymanta último nuqa agradecikuni riki gracias en institución Pachamama Raymi, entonces unayqa riki yanaparawanku riki allinta chay Pachamama Raymiq yanapawasqanmi nuqa kaynapi purishani allintaña. Entonces kunanqa masta agradecikuni, entonces riki kunanqa manaña riki huk apoyokunawanchu kashani, entonces sapallaña kunanqa llank'apushani riki. Manaña institucionkunawanchu solamente sapallaña puripushani llank'aypi. Chayllaraqsi kama, muchas gracias.